En este video nada más vamos a subir la fogata a nivel 6, no sé en cuánto tiempo. A ver, voy a intentar de subirla a nivel 6 y después ya está, termina el video. Literalmente así de fácil y ya está. Lo único que voy a hacer es subir la fogata a nivel 6. No es tan difícil ni tan fácil, ¿vale? Llave de estructura. Voy a agarrarme la linterna. Nada. Buscar carbón. Carboncito. Encuentro uno y joya. ¡Ay! ¡Allá! Agarro el carboncito y abro el cofre. Un sahur, satata sahur. Dinduma de la caleror, cala. Botamos coco fando, elefando. Tun sahur, tatata sahur. Ahora acá. Primero tengo que enfrentar a este lobito. Ahí está. Este es el carboncito. Ahora acá. ¿Pero qué se tocó? La hoguera está casi apagada. No importa. Por patapé. Patapé. Din. Tontos. Ta Sampolino, cocomelo, capibari, cocobel. Ya sé que para ustedes subir la fogata a nivel 6 no es nada, pero bueno, es lo mejor que puedo hacer para hacer un videito de 99 noches. Patapín, patapín, din, tontos, sajo, sajo, Sampolino, cocomelo, capibari, cocobel. Casi me matan. Creo que ya voy a la fogata. Uf, encontré este lugar. Si quieren saber de dónde juego de un celu. Patapín. Patapín. O sea, para grabar los videos, pero a veces juego desde la Play. No importa, es la primera noche. Patapín. Ahí está. Quiero recuperar vida. Tonto sahur. Tasaur. Sampolino, cocomelo, capín. Voy a matar a los conejitos para conseguir pie de conejo y pedir hacha buena o saco bueno. Vamos. A ver, aquí, taqui, taqui, taqui. Tun, sahur, tata, furta, Sampolino, coco, capibari, cocobelo, chimpancini, banana, tortuguín, dragón, frutini, tralala, calero, torcala, vamos, coco, fanto, elefante, partero, cocodrilo, espionero, colomero, trolimero, trolechina, reina capuchina, expresona, señora, chimpancini. Le pido saco bueno, ¿no? Zebra, lini, tortuguín, drago, trolimero, trolechina, reina capuchina, sí. Seleccionar, ahí está. Quería hacer un mapa, pero bueno, ya está.
Patapín. Uy. Tonto sahur. Tata sahur. Sampolino coco. Acá hay carboncito. Tralero, tralala, torcalero, torcal, capto hipopótamo, cocofanto, elefante, bombardero, cocodrilo, espionero. Che, puro carboncito acá había. Limero, trole, chino. Vamos, ay, hecho bueno. Sampolino, coco, melo, capibara y coco. Ahí está. Igual acá había una tortita. Me recibe. Ah. Chicos, espero sobrevivir. Pero chimpancini, bananini, tortuga, dragón, frutini, tralalero, tralala. Si llego a subir la fogata a nivel 5, ahí farmé un montón de bidones, todo. Pero espero no morirme. Acá. Capaz que tarda mucho, pero bueno. Me sirve. Gasolina. Me sirve. La recontra sirve. Allá hay cosas. Patapín. Patapín. Din din din. Din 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 din. Ton sajo. Ta. Sampolino, coco, melo, capibara y coco, bel. Que me salga gasolina. O lanza. Bien, para protegerme mejor. Tralalero, tralala, orcalero. Está esperando, maldito lobo. Oh my god. Y bueno, estoy en mi casa, pero estoy vivo. Vamos, gasolina, carajo. Me sirve. Encima que tengo hambre. Tralalero, tralala, orcalero, orcala. Patamo, cocofando, elefante. Bombardiro, codillo, espioni, colobero, trole, china, vale, reina, ahí está. Pensé que se había cortado el video, gente. Frutini, trole, mero, trole, china, reina, capuchina, de brazo, brasifralini, torto, dragón, frutini. Dale, gasolina. Igual me repasé con la gasolina. ¡Ey! Nada de gasolina, what the fuck. Allá hay mucha gasolina. Va, combustible.
esa parte me sirve. Uy. Perdón por el lag. Me anda re trabado. ¿Por qué? Tortuga entra con frutini, tralalero, tralala. Hipopótamo, cocofanto, elefante, bombardiro, cocodrilo, espioni, volubilo, trolicina, valerina, capuchina, sobrera. Ya por lo menos me puedo defender. Vamos a ese, que no me había dado cuenta. ¡Hostiale! No puedo tener a cada rato hambre. A ver qué me toca. ¡Vamos! Che, pero en serio no me puedo morir a cada rato de hambre. Mira, bichos. Bueno, ¿quién médico? Los bichos estos de miércoles. Perdón por todo lo que estoy gastando. Perdón. Creo que ya voy a morir si no. ¿De hambre o de vida? ¿Está persiguiendo algo? Ah, no. Estos bichos, chicos. Acá estoy a punto de llegar. Ah, estuvimos a nada. Esperen que consigo comida. Porque si no... Ay, a ver, gente, si lo puedo llegar a lograr. Justo nos vienen a atacar, gente. Sampolino, cocomelo, capibari, cocobelo, chimpancini, bananini, tortuguín, dragón, frutini, tralala, orcalero, de orcalaca, hipopótamo, cocofanto, elefante, ardilo, cocodrilo, espionilo, colubilo, cibra, sobrera, es persona así.
No me pregunten para qué agarro las monedas y literalmente después me voy a salir. Joder, tengo que cargar todas. Déjame entrar. Ahí está. Oh. No quiero esto, quiero combustible. Bien, lo que quería. No sé si lo subo o no lo subo. Solo tengo a Chabuena, literal. Espero llegarlo a subir así termino el video porque hoy nos veían a atacar. Igual los malos cultistas nos vienen bien. Pero espero llegar así porque capaz que me muero. No es probable, pero uno nunca sabe. Rápido, rápido, rápido. Sí, por favor. Nah, no puedo tener tanta mala suerte, gente. La suerte que tengo yo. Bien, hasta ahí llegó el video, gente. Llegó hasta ahí el video. Nos vemos en un próximo video. Ay. Me ando muy trabado. Nos vemos en un próximo video y chao.